Sayğılı musulmanlar, şimdi stsenağa Qırım musulmanların diniy merkeziniñ reisi, Qırım müftisi hacı Ridvan Veliyevge söz beremiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Allah'ın adından başlayım. Allah'a hamd ve şükürler olsun. Allahu Teala bizim sevgili Peyğamberimizin derecesini yükseltsin. Sayğılı musulmanlar, ürmetli musafirler, sizni can yürekten Mevlütnen, yani Peyğamberimizniñ doğğan vaqayasından hayırlayım. Allahu Teala bizge bütün hayır işlerimizde qolaylıq bersin. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurdı, Laqad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun haseneh, yani Allah'ın Resulü sizge örnek olaraq edi. Onıñ yolundan ketiñiz, başqalarğa taqvasından örnek oluñız. Sayğılı cemaat, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün peyğamberler kibi Allah'a iman ketirmek davet ete edi. Ve sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yahşılığını yamanlıqtan ayırlamaq ögretti. Lâkin bizim Peyğamberimiz soñki peyğamber, ondan soñ peyğamber olmacaq ve özüni cehennem ateşinden saqlamaq Peyğamberimizniñ yolundan ketmek kerek. Sayğılı cemaat, biz bir yemek aşağanda, bu Allahnıñ nimeti, oğa şükür aytamız. Biz taze ava alğanda, oğa şükür aytamız, Allahnıñ nimeti. Ve Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizge rahmet olaraq yiberilgen edi. Allahtan nimettir. Bu içün biz Allağa şükür aytamız. Mevlüt, qırımtatarların qalğan adetlerinden. Yani bizim ecdatlarımız sürgünlikte olğanda Mevlütni saqladılar ve bizge onı berdiler. Ve Mevlüt, bu bizim adetlerimizden. Rabiul-Avval ayında musulmanlar toplana ediler, Mevlüt ayında Mevlüt oquy ediler, munacatlarını oquy ediler, Quran-ı Kerim oquy ediler, fuqarelerge sadaqa bere ediler. Bu, güzel adetlerinden. Ve bizim ecdatlarımız doğru yoldan kete ediler. Bizim ecdatlarımızdan biz musulman olğanı bildik. Ve bizim ecdatlarımız doğru yoldan kete ediler. Bizim ecdatlarımız bu dini bizge berdiler. Allağa çoq şükürler olsun! Nasıllar bu dini saqladılar, yani din ilimge talap ete ediler, zaruret olğan din ilimni ögrene ediler, balalarğa bunı ögrete ediler. Bizim de vazifemiz, bizim dinimizni bizim ecdatlar, bizim balalarımızğa ögretmektir. Ve biz aytıq, bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizge örnektir. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rahmet olaraq yiberilgen edi. Sahabelerden bir tanesi öyle bir ikâye añlattı. Bir kere Peyğamberimizniñ yanında bir deve keldi. Ve onıñ közlerinden köz yaşısı çıqa edi. Peyğamberimiz bu deveni deni soradı, Kim bu deveniñ saibi ola? Bir yufaq bala keldi ve ayttı, Bu deve menimki. Peyğamberimiz ayttı, Allahtan qorq ve bu Allahu Teala saña bergen nimetin baq. Bu deve maña şikâyet etti, sen onı çoq çalıştıraysıñ ve oña yahşı aş bermeysiñ. Bu deveni baq. Ve bizim sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurdı, Er bir insan nege saip olsa, şu içün cevapkârdır. Ükümdar, ükümdar özüñ halqı içün cevapkârdır. Qoranta başı öz qorantası içün cevapkârdır. Apay ev ve balalar içün cevapkârdır. Er bir insan bir şeyin saibi ola ve şu şeyge cevapkârdır. Sayğılı cemaat, keliñiz, yahşı işlerimizni yapayıq, Allahu Teala bizge yahşı işlerge qolaylıq berir. Bir-birimizge merhametlik köstereyik, bir-birimizni Allah rızası içün seveyik, bir-birimizge Allah rızası içün yardım eteyik, bir-birimizni cehennem ateşinden saqlayıq. Allahu Teala bizge Peyğamberimizniñ yolundan ketmege nasip etsin ve sizlerni Mevlütnen kene hayırlayım. Allahtan sizge sağlıq, bahtlı, bereketlik tileyim. Allahu Teala bizlerin qaza-belâlardan, şeytan şirinden, çeşit hastalıqlardan saqlasın. Ve Allahu Teala bizge Doğru yoldan er vaqıt yürmege nasip etsin. Allahu Teala bizlerin doğru yoldan şaşırtmasın. Allah epimizden razı olsun. Sağ oluñız.